Tips untuk mengatasi batuk keras. Ini merupakan daun yang sangat ampuh untuk mengatasi batuk, baik itu batuk kering maupun batuk berdahak. Ini namanya daun paria atau pare. Yang pertama, siapkan beberapa daun pare dan juga sendok. Setelah itu kita hancurkan daunnya. Daun ini sudah dicuci bersih ya. Pastikan daunnya sudah dicuci bersih. Setelah itu kita remas saja, kasih hancur daunnya. Setelah itu kita ambil airnya. Hancurkan dan dia keluar air, kita peras dan ambil airnya. Ini airnya, daun pare yang sudah kita hancurkan tadi. Airnya ini kita minum ya. Minum pagi dan juga di malam hari. Yang lebih bagus itu di pagi hari kita minum seperti ini. Setelah kita minum air parenya, jangan lupa kita harus minum lagi air hangat. Air hangat ini sangat bagus untuk menetralkan rasa pahit. Kita juga boleh mencampurkan dengan madu ataupun gula sebagai penetral rasa pahit. Tetapi setelah minum jangan lupa kita minum dengan air hangat.